Okay, we're géad fáilte a cháirde isteach ag Ócáid Chomórtha nó ceiliúradh a gháscóir Bliain Údarás na Gaeltachta jod beo ag an oireachtas cé gur eisteach an oireachtasí. Is cuimhnilm bhí fochaiste de chuid boird an Údarás bhí cruinneáin ag an oireachtas dearnach agus muid de pléin chu chuige bhacháin dí Ócáidí éagsla dí Chomórtha agus ceiliúradh íana a gháscóir Bliain an Údarás. Achos belgechaat moet ik een amsin keer de viroen, die COVID, agus choledelle tatiti mag, ach maar wel tijdelaan is toch goed moet aan, tiert lechele melksha, goed moet aan, commerçadiëner lechele, laut lechele, agus Ócáid agus een vlein warkal velwaan nu velchelle. Jurint Ócáidí gahan Bliain ein, wie kuid gan Ócáidí begen in gehad drapashi, agus ta kuid gan Ócáidí bokki rai agin gudi on vlein shahogin. Bháilm muíochas rácha le boird an Údarás agus le fuireann an Údarás as an cún fád a tuair seo. A go háirí gon ochaiste bhí ag an Údarás ag boird an Údarás díobh an Chomórtha. Máire Nic Niallais seoge, John Hamish O'Farry, is a fad bhí stúr duine agad feimení páircí Welby. So dúna ma chuirsí said an chuige bheith ein inniu, tá bei cúpla focail ein ó Príomhfheidhmeannach Údarás Mícheál Ó hÉanaigh, agus dúna Cathaoirleach an Údaráis Anna Ní Ghallachair sheoladh fiúr íana leabhar an Údarás agus dúna mis rins cainte an níos sin ceart a gceist leis agus dúra meas drach échant Steve An sin tá se go orin go mé cótaí ein ón géad bhoird a bhí Údarás na Gaeltachta ar a bunaíon eagraíocht an 1980 bei sesiún ceistena agus plé ein, agus an sin dúna muid sheoladh fiúr eile hispantas alíne dionan chuirsís stói nó cimsiú gháscóir Bliain ga alín spéisiúil na Gaeltachta. Ach gan tiile maile tá sé go fribhléid am tús a chuir le seo trí iarú agus cuire ó thuairt go Aristáit na Gaeltachta an teachtadála Jack Chambers tá línean seo píosa cainte thuairt le haon Ócáid seo a bharcail. Aristáit. Agat Ronan agus mar príomhfheidhmeannach agus Aristáit sport agus Gaeltachta bhuailm cóirdeas a dhéanamh le boird agus fuireann Údarás na Gaeltachta as an méid atá buinte amach ag an eagraíocht le 10 bliain anuas. Cuireann Údarás go mór le gach de hÉanaigh Gaeltachta idir cuasaí teanga, sóisialta, pobail, fiontar agus académiachta sna seacht gunda Gaeltachta. Har ceann an rialtas bhuailm buíochas a ghabh libh as an obair a dhéanann sibh ar son na Gaeltachta agus tá méid súil le bheith ag obair in éanaach libh sa tréimhse dúshlánach seo le tá roimhin. Gurb míle maith agaibh. Gur míle maith Aristáit agus bíasad heachta láthir ag an Ócáid seo agus mar déilme mar cuasaí mar atá bheith muid ar fad cruinní le chéile gahar na Gaillimh an Ócáid agus bheith muid an bula le chéile ar an mealach sin. Achos má bhfuil an méid seo hain ein. Díreach mar nótachaíb tá an chur láthir nó tá an Comórtha seo dhá hafad díreach go meach sibh ar an ólas faoi sin. So mar déilme hí rint imachtaí éagsúla beartaí ein don Chomórtha agus an cheiliúradh ceannacha bliain agus péireach go sin atá chur láthir an seo inneo. Leabhar ar gháscóir Bliain an Údarás agus ar obair an Údarás níos mó ná gháscóir Bliain dearn agus tiospantas alín. A sála dúcham go dtí sin bháilm Príomhfheidhmeannach Údarás na Gaeltachta, Mícheál Ó hÉanaigh a chur láthir agus iarú ar cúpla focail a rá. Príomhfheidhmeannach? Gur mad Ronan, tá me thar bheith a bheith páirteach in san Ócáid seomh agus bháilm fáilte a chur phulaganna atá léinn agus rá freisin bhfuil se go deas a bheith mar chuide gon oireachtas ar líne im léana mar sin. Tá Údarás na Gaeltachta ag ceiliúradh cearcha bliain ar a bhód im léana ó bunaíodh Údarás na Gaeltachta sa mbliain 1980 tá eagraíocht a gobairt go dtíon go dúireachtach chun forbairt eacna mú sóisialta agus cultúra na Gaeltachta a chur chun cinn. Tá tionchar an mhór imrí ag an Údarás ar an Gaeltacht le línean tréimhse sin
chuig néag go síal na Gaeltachta I ggéire na pobl Gaeltachta a chríomhnú agus a Arbert. Se aim an Údarás ná pobl inmhairneach leabhar Gaeilge a chríomhnú tré fostíocht inmhairneach a chur ar fáil go na pobl sin, agus bhí réimse lehan eile go gníomhiocht daoine ar siúlainn. Is agrisir le a bhí an Údarás an tús mar tá agrisí ferbere fintriachta eile sa tír ach ní léich an eile radúil go sí cultúra teangan pobl ar martar an Údarás. Agus tá an réimse lehan sin ní amháin gúil se a leannacht rá ach tá an réimse sin ag méadú de mar a bhín sámagáil thart agus tuile freigrachtaí álainn. Ó bunní Údarás na Gaeltachta ceadach bliain ó hin, tá glór daoine ó na Gaeltachtaí éagsúla agus áite chéile tar éis seirbhís a thuirt mar bhuail boird. Cuid acu tofa, cuid acu capithe ag aire an lé. Iar fad ag dúnmh ionadaíocht ar bhuail na Gaeltachta agus ag tuairt a gcuid taithí agus scileanna hiag an boird. Agus tá sásta go bhfuil ní amháin bhuail boird reatha an seo, hiar-chomhaltaí an seo, agus thar bheith sásta mar bhí rón an rá go mé muid clistal bhaid ar leid trúr gon chéad boird a bhí an Máire Seán agus TP beag an níos muille. Bhuailim an deise a ghlacha chamáil le aanta sa thuirt go bhuail fárinne an Údarás. Le ceadach bliain na mos tá go leor daoine ó na Gaeltachtaí éagsúla agus áite chéile atá tar éis a bheith I tuairt a chuid scileanní agus chuid glóireacht hiag obair an Údarás le an síolaí áasú ins na Gaeltachtaí éagsúla agus tá fuireann gon chéad scá a gcónaí agin agus muid gcónaí ggéire an fuireann sin a Arbert agus a thuirt chuin cín ar watha le aimimí Údarás na Gaeltachta bhaint amach. Agus bháil an freisin dí buchas ar leachlach leis an head Stáit chambers an sin, agus le na heirí Stáit eile agus na heirí rialtas eile thar na blianta a thug neidir an takeíocht an Údarás agus an taide Tom O'Donnell a Jimmerwin le gaiid benachtail an anam a bhí an rih an Údarás ach a le glór gon le céimena ar thug an Údarás ó bheith ó Gaeltachta éireann go dtí Údarás na Gaeltachta. Is sin go beidh ceann na rudaí is táhachtaí faoi obair an Údarás ó buníha ná gur ar an páirtnéireacht a bhí agus a bhín muid a gabhad. Bhí muid a gabhar a bhairt le agrasí stáití éagsúla, le na chóirlí condé, le na hinstitúí tríú le bheil, le gnóí na Gaeltachta, agus go mór le pobl na Gaeltachta. Agus maidir le pobl na Gaeltachta is roi go beidh ceann na páirtnéireachtaí is táhachtaí atá ain ná an páirtnéireacht bhí agus atá ain le na corcham an Gaeltachta agus na heagrasí pobl bhainithe eile. Is na mansásta go bhfuil cuid go na hanadaithe ó na corcham sin leníomh tá sé lárnach dar go deibre agus bhí san am ó thart agus spéis a táhachaí. Tá go leor éibre ar glóréimsí éagsúla a bhí agus atá arsúlaigh Údarás na Gaeltachta. I láthair na chuide tá muid gníomhach maidir le pleanáil teanga a gobar le 26 le misteir pleanáil le teanga tríomháile seirbhíse. Tá muid gníomhach mar a dúirt me a dtí forbairt pobl agus muid bartnéireacht le tríocha trí agras pobl bhainithe. Tá fócálacht an chus le ealaín na Gaeltachta tá duine obair mhór maidir le na healaín dúchas agus ealaín eile a chun cín sa Gaeltacht. Fócálacht eile tag an muinte is a bhín sa déile leis an réimse éidechas agus óige agus tá blúfartnéireacht an freisin le corníú na Gaeltachta agus muid gobar lob san réimse réimhscoileachta. Tá an bhéimein an tús mar go dtigean muid gan fostíocht gan forbairt íana bharachhaí na Gaeltachta nach méimid an na pobl Gaeltachta chuineal ar bhain in Mhairneach. Agus mar sin támuid agus bhí muid támuid agus tá sé intach le rá go bhfuil inis gnóine atá ar chaid an damda Lunny a Rinne Gaeltachta éagsúla agus fiú le gáán ó spéidir go bhaca se ben expo bí agus deoch na Gaeltachta a bhí ar na síomhaní meán sóisialta agus mar sin agus na meán eile. Agus tá sé sulir go bhfuil dúrá go cólachtaí go chéad scá. Ní amháin a réim sin bhí agus deachach, gach réim sin le innealtóireacht
agus na technology nógus mar sin agus gohfuil dúrán sin tá tóca agus mémuid tóga le an tauchaí. Agus chuirimiid an béim chamá mar Údarás agus chuir gúnaí ar ferbert achhaní na Gaeltachta, achhaní mara, achhaní cultúra, an tarasóracht, funne bhín an nuiche an eicnáíocht glas agus tá a lorg sin le feiceáil sna tógraí éagsúla sna réimsí sin ó dúnanáil túisceart ó Iasca Parca. Bí mu gúnaí chun cíine bliain ó réimsí nua chamá agus a dal siar nuair a thóg an Údarás tosíocht maidir leis an tionscail closarc agus an rian sin le feiceáil inis leis an tionscail atá sin agus an bansreacht chuú a go bhfuiltí rudí nos TG ceir a chur chun cíine agus an tionscail mhóras na cólachtaí gon chéad sca atá a réimse Noelachas leis an eicnáíocht riatach a bheits lárnach rinne sa tauchaí agus rins glentunos tá muid tar éis gréasán go G-techine a thógáil. Rinne Gaeltachtaí go léir le go méid an leasasár ó bhaint an réimse sin agus as rudí ar nús Ciarraí ar bhaile na Gaeltachtaí a chur chun cín. Tá go leor obairtábhachtach dianta an Údarás ó Baniua agus agus bhí antábhacht a bansle na stratéisi a dulbh muid mar agraíocht agus churmuid a bhain. Sílim si go méid aber an Údarás níos tábhachtaí a díobh agus muid dal an lec. Ní bhain lena gná dúchlan ach lena dúchlan nua tá tachaí os ar gáir. Rudí nús COVID, rudí nús breatamochtach mar sin. Ach tá a bheith maníach go méid stratéis ein le bhés an na 10 go hapú agus na 5 go háú agus rún. Tá mu a galbhú strat. Mit go léime mar seachan sin is cosúil bhfuil bag an 5 technúla ain sin ar nasc bhíhíl agus dóigh sin an bhuiilháins go minic le na seoltaí ar líne seo. Ach sin mar bhfuil agus sin mar atá. Beidir go mocha muid rá go dtí an chéad chuideile gon sesiún seo, gon sesiún, maidir le leabhar an Údarás. Agus díreachtáil gur me naithne Ciarraí an Údaráis Anna Ní Ghallachair bhuaib. Tá me hain dí mis gá bliain a gobar in san Údarás ach tá sam nar a chosama chéad teachtain agus in náún dhéarann go rá ana bhatham ar obair na heagraíochta trí obair eile bhí ar bonam chu sé bhaimmarm chomór agus bhí baint ag an Údarás le chulaigh né go rá tarlú in san Gaeltacht. Agus na éarns daoine arne céadíonans Údarás na Gaeltachta. Go minic maiall go an Údarás cho fitte fute chulaigh né de hochaí agus le hiar na Gaeltachta. Bhíonn sé deachar freagra becht fós a chuimsin san obair sin ar fad thuairt. Sin ceann na smaointe bhí tíbhíar go leabhar seach mar a bag an go stair an Údarás. Níos tábhachtaí beidir fós ná léargas a thuairt ar mór obair an Údarás in san Gaeltacht. Agus cin bailach níos fearr le sin íana ná samplaí thuairt agus cástaidir agus sin an corchuige bhí ein agus mar a dearma ar báil tuairma strachaich an tríb agus teorma i dro cáilt ban an teach ar an leagan nígatoch gan leabhar agus bei leagan chóta letíoch. Ach gan tadaile a ráfi sin láthar na huire a bháil am Ciarraí Údarás na Gaeltachta Anna Ní Ghallachair chur in bhór láthir agus iarthú ar anna seoladh fíorúil íonna ar leabhar chomór ceannacha bliain an Údarás. Gur maigad a rónan. Air stáit agus a cháirde gael fáilte roh ag an Ócáid starúil seo starúil is dóthe ar níos móna bailla Hawain. Ag an chéad chruinniú de bhoird Údarás na Gaeltachta, dúirt an teire Gaeltachta a bhí anna gnám Máire Nic Niallais, gur bhí naim a bhí an agraíocht úr ná Ciarraí Gaeilge a choneal sa Gaeltacht agus iad a choneal ag glóirt na Gaeilge. Anion na nárialig a tatarlaí idir an dailin is a seo bonsbrach na hagraíochta go fáil a beidir le frital de friúil a airí. Frital atá teacht níos fearr leis an Gaeltacht sa le atá nniuhan, frital atá teacht níos fearr le pobl ar
chaidan ard a jahas le tahi síl sawala agus haar leabhar. Níl muid geri daoine a chuneal sawala. A tá muid geri iad a chumasú le fástaíochta chrúthú, le carla na sceile na fástaíochta agus ibre, chun go méid deisna an daoife fannacht sawala agus chun go méid fun orthú fannacht sawala. Tá muid geri iad a chumasú agus is sprágu leis an chóras plana le teangaí atá ar bon, chun an Gaeilge a hachadú go dtí an chéad glún eile agus an Gaeilge a sprágu, lóirt na Gaeilge a sprágu sa Gaeltacht sawala. So sa leatha nniuhan mar sin is cófáirtíocht atá sa Gael idir an Údaráis agus pobl na Gaeltachta agus luí an príomhfheidhmeannach na cófáirtíochtaí eile lig atá ar bon agin fásta. Agus mar dúirt an príomhfheidhmeannach tá áthraí móra tacha le 10 bliain nuas agus beidir áthú níos mó na cinna bí acu an táthú atá tacha ar an síl le 6 nuas le COVID. Agus teigin muid go deacrachtaí ag chuid na client-chomhaltaí, agus tá an Údaráis a chuidú lá galing lech leis na deacrachtaí seo. Agus heige sin le coppla seachtain ar le coppla míon nuas eisiú chéad chuig dearhain leanú na heis gró. Sa tínis na deangaí héin an focail atá acu ar an dhearchéim nó deis chontarte nó mar dearan béarla a dangerous opportunity. Agus is dóithe aineón na nuachlanna le tá deisinaí an. Agus thuail me nat ó Microsoft a rá le coppla le nuas gohfuil forbairt 5 bliana a dtíobh na technoliaachta gohfuil forbairt 5 bliana deanta ina macht 5 bhí. Agus i ríist heige sin tá ghaithéad 65 jóntas tá má don scéim trádala ar líne ag an Údarás. Agus i ríist bhile móithas harcan an bhoird a ghóil leis an orin as an obair mhór a bhí gceist an seo. Ní bhhain a próseán na níiritas ach a chur takeíocht ar fáil, a chur cóirle ar fáil ar an talú donna na client idir úr agus Seán. Tá Údaráis a dús cainaíochta maidir leis an technoliacht agus na líon bhí digitatha a luí an príomhfheidhmeannach ar báil na G-techna agus cruúíonn se seo nóia teilú deisina. Agus tá áthú pobl tarlaithe fásta go háirithe le 6 nuas. Tá daoine ága a fillú ar an bhaile agus i gobar sa bhaile. Agus tá deisínta an seo siadamsa don Gaeltacht, don orbairt pobl, don leabhar agus don Gaeilge. Agus tá deisán don Údaráis iad a chumasú sa dóis go méid fanarthú fannacht sa bhaile nuair a bheits an dhearchéim thart. Agus bé ról ar leithanóia an seo don na G-technaí, don na cóirchaman ag Muinteras agus a Gailíon na Gaeltachta. Bhfuil am cóhardas ó chraí a dhéanú leis na príomhfheidhmeannach go léir agus na feidhmeannach agus na boird go léir a thug an Údaráis ag an náit an na bhfuilse sa leith aniuhan. Tá an Údaráis freagra as obair chrúthaithe cheanrádaithe ar fud na Gaeltachta mar atá léirithe sa leor seo. Cóhardas ar nóia fásta leis na client-chomhaltaí agus na heagraíochtaí pobl le as fios a go debre, agus as an bhisne a léiríonn siad mar antríthe agus as na seansannaí a ghlacann siad agus iad a bunú cóhlachtaí, agus tásta gan na le daine bí a bhhainaí an cóhlacht go déanta gcónaí sa chans ar rudaí. Is úidir éis agus túair dóthais go raibh an rialtas sésta éitheantas a thabhairt don obair ríthabhata seo nuair a fógrú an bosad coppla seachtain a hain. Móithas thar cin na heagraíochta leis an aire sinsear Gaeltachta Catherine Martin, leis an aire Stage Jack Chambers a tá seolinn iniu, agus le feidhmeannú run na Gaeltachta as a go takeíochta nach beag é. Cuireadh dúshraidh leidir faoin Údaráis 10 bliana hain nuair a bunaíonn eagraíocht. Is úidir bráid, misisnaí agus séasú dún go léir chu léitheada is atá fíorú na físe sin iniu. Mar atá léirithe sa leor álann seo a tá choirla chéile i grónan mac an umra agus a aireann.
gur a fada buan an Údarás agus tá leor sheoladh. Gur maithegah. Gur míle maithad as sin a Ciarraí, gur míle maithad as sin. So díreach díomh an leabhar le go méisaga agus mar dearmid tú mas strachaich an duine síb. Ach tá se chló go digiteach inniu a hanar le choradéile na leithintí seo agus sin leag an réige tá muid ailsiú inniu. Agus ins na míonaí bheits rún bé muid sheoladh leag an chlóte a bhéis ar fáil an léige agus i méarla. Agus díreach agus má chun a chrustrús ar an scáil an inis lena Spáintrií. Bhain an buochas a ghlacha le fuireann an Údarás chur go leor aibre isneachan seo, chulaganna a bhí ran fáirteána, dí ólas a chur ar fáil, agus bhain tágad honrach a dhéanana go na dearthirí agus go Róna Mícheál agus Máire Nic Niallais as chuid aibre siúdán. So mar a dearma, ceann an rudaí stoi a bhhain leis an Údarás ná nach digan daoine go minic réimse na haibre agus cho fitte fuite agus atá an Údarás is síl na Gaeltachta. So leagan an leabhar seo amach a sa báire cúra na Gaeltachta, cúra na heagraíochta. Ach an sin stoi lean léirú ceart a thuirt, tá muid isteach faoine cinnteidil éagsla hagans hín ar gúram agus a tuairt cástaidir. So mar hampla dí forbert pobl. Mar atá agé tá na cóirchumann lárnach agus lúan príomhfheidhmeannach seo. Tá na cóirchumann lárnach sna heagraí forbert pobl an insan obair I dhéanans Údarás na Gaeltachta. Agus tá ar in de cantar Gaeltachta I dhearn bhfuil gréasan go heagraí forbert pobl an aiblíonn le chéile maidir le gnithe éagsla chorchan cín. Cuid gan na cástaidir mar hampla John forbert fuineh in anúte agus an sampla an John chorcham na Victoria I Garua. Cuasaí torasúireachta an d'urbhle hús ar an nachlín. Druglan inis chléire an sampla é sin gon intríocht hóiseachta. Agus fiú an rudí na recastú chláileagan ar fáilce bháimín beidir nach richeach Údarás na Gaeltachta leat. Agus cuide sin gon obair I rins aine díobh na scéman na fostiíochta pobl. Agus dinan Údarás na Gaeltachta scéman na fostiíochta pobl a riarú fud fad na Gaeltachta. Tá muid lárnach bhorbert bailí siúil agus rothaíochta. Agus an sin tá scémaní éagsláin chun taú le tíh mugad na heagraí forbert pobl na costí pobl agus mar sin de. So tá an scéim fintar pobl agus tugraí fiúntacha teachta sin chun cín. Arnú ceann na rudí smú aithnítar le Údarás na Gaeltachta géad lá na cuasaí fostiíochta. Agus beidir rud nach mííon chomór daoine chomór ar nólasí ná an réimse a lehan airnálacha hagans fin ar gúram. So fecinn de sin samplaí bí agus deoch fullán híos ó dheas agus salan mara acla gundé bhuió. Tá samplaí go gon obair ard level obair nuálaíochta mar hampla tá ag mintech tá fístúr Giovanni Choffi. Fáisc metal ní dóir bhfuil comhríochta le lehétí Nissan, Toyota, BMW. Agus an sin fiúan nó hánálacha dearmuid a bhíán fiúan solartháinig an Údarás ar an síl. Nar bhí Gaeltachta an, agus airnálacha nús cuasaí teagsíl agus éadach. Ach bhfuil cólachtaí againn atá trééis dearmuid na hánálachaí tradiisiúnta sin na hógáil. Cuma cóamsir a chorb agus tá féinúnis ag level down nús inis meáin. Arnú tá cuasaí teangan lárnach an snobar dhéanam muid ach an rudí dhéanam tí dearbadúirintí ná bhfuil deisianí láidre a dtíobh na fostiíochta an ó híobh cuasaí teangan agus tá sampla an scothainear in Garua díobh Europas agus an sin ar an nachléim a dtíobh choiste isce agus nóbar ceanróilíochta dhéanana ach go siúd. Arnú ín sin stoi go tradiisiúnta más féidir go tradiisiúnta dhéanam anítar muid le fostiíocht in airnálachaí ar le. Agus ceangan na háirnálachaí sin bhúil se go áarna bheith lárnachán nach cuasaí leiise agus cógasíochta. Agus tá fostóirí láidreainin nús randox ar an biomedical cástaidir agus samplaí an cinál sin aibre. Ceangan na tugraíon bhfuil muid páirteachán fi láthir ná páirt na mara tá chu síosanseo ar fáirt na mara. Agus tá páirt na mara thar a bheith táhachtach dúint i món próses pleanala fi láthir. Thar bheith táhachtach be cheantar nús ceantar ar sanach. Ar bhealach go gunn se fostiíocht in bhúnaithe ar fáil agus go dairníonn se ard agus inistíocht da de freisin san gurchuige tá an. Agus tá airnáil na mara go generalta thar bheith táhachtach díomh an Údarás agus an staid atáin san airnáil sin. Arnú freisin Mícheál Ó TG chéad agus ó níteag na sé an boird tá teacaí fin airnáil chlusarc
agus fecin muid sin sampla go rácholacht tá feimú níháin level gailgus náisiúnta. Ach tá feimú go hiidir náisiúnta, is a dhéana sin go má telegail a spideal agus nimitán sa rain. Tá fibín freisin pléile cuasaí telefíse, ach tá siad lánach a díomh cuasaí alíne agus fecin muid sin sampla na potarachta a díomh na ceardaíochta ag luí mar cein. Ceann rudí stoit an neamh nachach, ag tá go leordí neamh nachach stoi faoi Údarás na Gaeltachta a díomh an réimse ein, ach tá ceann rudí tá tábhachtach ná go bhfuil muoin ein agus bhfuil muid ná láthir oibre a choláthar nó chur ar fáil le inistíocht a bhealda chuig ceanta Gaeltachta. Tá samplaí sin go na curchuigí éagsla, ní díreach monarchana tá an fecin muid in cardan ar an spideal. Fecin muid monarchon a Harlanólacha ag rap ar farc nóí dóir. Agus an takeíocht na sinna thug muid go fáin na múscrí a bhurig na bhéine hóga. Arnú níl sói ar bhealachtaíocht ará gur tháinig an Údarás rih an bordatá teacht ar an gcéan éibriú maiall ar COVID. Ach tá muid an áit bháin in na híomh sin agus fecinn ban seo an inistíocht mhór tá dianta agus atáá dhéanana in san grééis an GTech dhéanas cumasú agus thuras takeíocht go riine éibriú ó na ceantar Gaeltachta, agus go le seo fud fad na Gaeltachta ein, agus lánach in san gorchuig go bhíon in san strátéis dearnach agus in san strátéis tá teachtrún. Agus tá cost déir an sin go rint go na GTech an na éagsla. Tá gáúlas dó dhéine díobh na GTech tá GTech an mór dé ará atá gáhhainistú go lánach a an héin, agus sin i ríist bhí mar tagart go na cóchaminnig go na hagart forbar pobl. Fecinn sampla sin go béla an léir, agus tá sé Harla tábhachtach in sa méid agus go dhéanaan sin chuid go na GTech an a bhainistú chuin freisin, agus óhann san deis dá go pobl siúd feimú an na gentar. Cuasaí teangan lánach a díomh nobair Údarás na Gaeltachta a tháinig ach na deangacha efigúla an fiche agus a dóéag níos lánaí fós. Fecinn muid sin picú ó féile na Gaelí a racharan agus tá chur síos an seo ar an gurchuige a ein má tríd an choras planal le teanga agus an sin ríist cástaidir gur chuid gon churchuige tá ein a díomh leis na hefigí planal le teanga atá fíor hábhachtach agus ríist bín má caiintear nuálaach agus tá sé anéis go caint mar seo dhéana ach chomór sóldam ní léon chás eile éonáid go bhfuil choras tanga nó forbar tanga nó planal tanga ar bun ón mun níos. Go bhíad na pobl héin atá tréis teachta níos le planaí maidir lena go dríochta na sin agus go muide sin cuidúlóg sin bhaint amach agus a chur an áit. Feice si bin sin gailgus na clínschólachtaí sampla má an churchuige ag lilí zíco clína tá bocaí nó is blachlí go cána le garid agus gúilte de chur fáil a good tágaí inis le lipédí ngailge agus an sin onadí sebhirtanga agus an réige chorchan cinint cólachtaí éagsla. Agus mar déirme tá an réimse lehan agus bhú an caiirlach an sin an cumasú i dhéanans muid an gné hábhachtach sin a bhainins le ar go daibre cumasú i dhéana ar na pobl Gaeltachta agus duine muid sin tríd eúnt agus éidechas ar go leorbelí, chlár na ggólachtaí tuairt spreaga go riine óga tuairt fao choltar fintriachta tá samplaín sin bheith gobad a ggóir le na boird eilúna agus éidechas a díomh eilúnte chur ar fáil na ceantar Gaeltachta, cuasaí tógáil báid, cuasaí príomhtaíochta. So tá réimsí lehan an sin. Nus tá réimse an lehan freisin a díomh takeíochtaí níétaí in san leabhar seo a sin ar fad a chuúdú. Ach tu muid cástaidir agus lua an caiirlach an scéim trádal ar líne tá samplan sin gon cinál sin rud. Jau sib tiile ólas ar híomh an Údarás, údarás.ie, nó má dhéanann sib teagháil leis an Údarás go ddíireach na feimimení agus go bhheicear mátá riochtain na seirle agaí nó mátácaí bhfuil riochtain na seirle ag daoine a dtíobh takeíochtaí le gnóchair an áit go mbeadh muid ná chuidiú le cibí cin bailach tá muid ná na sin íana. Lu an príomhfheidhmeannach fochaideachtaí tá muinteras ein mar ochaideachta tá chorchan cín cuasaí óige, cuasaí pobl, cuasaí eilúna agus teanga tá si plunithe i ddíirní i gceantar na Nilián na Conamara, alín na Gaeltachta agus tá sin lánach as an tilspantas alína a dhéanas mo tagairtú níos dearnaí agus cóirnaíonn na Gaeltachta tá mar agrat Harbh tábhachtach a díomh cothú an chéad glún eile go chaintúirí gailge na Gaeltachta.
Tugraí éachlata ein feiceann muid an tábhacht bhain leis an diaspora agus tá rins cástaid ar an sinna daobh an nascatá muid de forbert leis an diaspora thar lear. Gine éire tá níos tábhachtaí námhíoríoch ná cuasaí torasóireachta. Agus cé bhfuil rion samplaíonn seo go obair in bhfuil nó go na rá an Údarás páirteach a dtíobh cuasaí torasóireachta de tá tugraí capital éagsúla eile idir lámh an fill agus muidir cur agus atógáil ar an bunstruchtúr torasóireachta sin a áchas gúil údar ag daoine cuairteúirte an na cantar Gaeltachta agus an eispeir sin omláine thuaisteach. Agus arnúi maidir a cuasaí torasóireachta as cuasaí brandála tá brandú Gaeltach na héad an Harbh tábhachtach agus chunig muid sin in san expo bí agus deoch le gháilánós le cólachtaí bí bhfuil gradim grúteachab anús buín blaster spideal agus an logo ar a goid táirgíachab agus seo feice se brins cásta déir an sinna ríist go logo gá úsáid ag cólachtaí éagsúla Gaeltachta. Agus ar deire breannaí mu tír stói agus muid breanach an cín breannaí mu tír bunú Údarás na Gaeltachta, ceas a dánig muid mar eagraíocht, an éhlóidú tá taí ar an eagraíocht, tíoch leis an éhlóidú díobh cuasaí gnó agus éile go hidirnáisiúnta, agus dó ar cábhail muid a gcuil na blianta atá amach. So sin sin sais achaimire sói I dearma ar an leabhar, tá sé le fáil ar híomh an Údarás, má hain sib go dtí rannóg faoin Údarás agus fáilteachán feic sibin sinna. Agus le cúna dé amach an seo bé an leagam chlóte ein agus bé muid nána sin chur ar fáil díobh freisin. Well, agus muid breanú siar agus breanúch an cín tá se go áorann gur trúr cólta ein ón chéad bhoird bhí ar Údarás na Gaeltachta an 1980 agus siad sin Seán Ó Neachtain, Máire Nic Niallais agus TP Ó Conchúir. So we're géad fáilte isteach tá sé iontach sib a bheith linn. Béidir Seán mar a miste leat go dosán leatsa. Cho fada agus is óldam Seán is tosumtain is foiide bhfuil tréimhse caite ige haar tréimhsí éagsúla mar chomórtha ar bhoird an Údarás. A tú tréimhsí freisin mar chairlach. Bhfuil mór an áthú dearmid feicead ar chur chuig an Údarás ó bhí 1980 O tá go dibhinn rónáin, tá arúán mar a léire tún sin agus mar a léire an Ciarraí sa Príomhfheidhmeannach tá arú as cuimse breanú ar na cólachtaí ar fada láirtú fúpan sin. Is beag ceann a bhí an na chéad am ó tháinig muide ar an mbord agus atá na níis. Ach tháinig an éhlóidú sin agus rinneú go maith cheap mé riamh chun an rud is tábhachtaí I dtéach a bheith éon cheantar fostíocht a dionúint. Agus sinné an obair a bhí an Údarás an chéad lá agus cheap mé héin ó hús go raide go maith leis agus go raide go maith leis an iarachta dionú tíochtasteach ar an obair a bhí aine mar chomhaltaí mar taráte bhí sé an cheanróideach, bhí sé an nú as a bísa, bhí ní rá léhéide ánaí a rubi sin agus haar rud a beile cheapna hén bhí muide tofa ige bobbal agus bhí freagracht choréir ar an gunfabal sin agus an freagracht a bhín sortnar bhín tú tofa mar a fuair amach na minic ina dhéisin ná eis ragrachtach ar eis nó eis ólas a thuirt gunfabal lenar díbú agus níor sinnéas go Údarás mar tá said mar cuoine méid agus an leabhar mhór a haichamach le bhí focla mór mílte chus ar a bar na rúnda agus a gló stoigúil seán gúna. Ach head sin, sé sin ar fad agus hiag muid an rúndacht, sé sin ar fad tháinig muid dehí ar obair an bhoird agus mar dúirtú, lean Ciarraí blianta fada ar mbord agus for me taí bhrá agus na daoine bhrátha bhí agus tá asar bhfuil Máire agus mo hanchara TP linn neo mar
is fiú brenn siar, is fiú brenn an méide banúach agus an méide taráte rúman seo ní me gal heir síteach na tinscoil bhí eins na chéad bliantí sin. Tá go leorach go bimí, mar ní an anób a chuimecht mas ceartta sin rá. Mar cuinín agus cuinín gúnaí in fóchólachtaí a bhí an a gnám ar waist muide beidir gcuoinech sib a cháir na lachan wacachara. Mar go rá go leor trublaidí I dinscoil cosú le tinscoil na textíl a gnám agus mar sin de agus go mégan rúin mar anna dtithe tafa iad rúna agus ní hiigim ó bhunachaí an tíl céim fá nar sé dúnte bhd ruúh a tháinig muidir am áirdach bhegan iad rúna. Ach as sin deascuid tinscoilú. Agus tá mé an rime do go gúnaí nar chluisim an forbert agus an dolan cín a dionú I tinscoil an chlósáhairt, tinscoil na mara agus an méid chuidiú chun cín in sin chun fostíocht a chóirt go dtíana cantar Gaeltachta a bhí go mór na cháil go háiridé trúd bhí Máire Nimel agus an méid díireachta dionú an ostíocht sin a chrathú agus dionúin. Agus is bra an rud brenn siar ar gáscóir bliain go an orbert sin agus a bheith rime doch agus brodúil bud aire mahas as hiar-chomhaltaí dionú. Agus tá sin fíor go dtíon lá aniu leis an méid tinscoil Nua-Hampshire atá I tíochtan cín agus an Gaeltachta ná úsáid bhaint as an mahas atá tíochtasta sin. Mar dúirt me tá rud be in éonchantar táhachtach ach tá an fostíocht níos tábhachtaí mhuirimsa ná gnéir be eile, mar úl fostíocht a gantar. Ní na dínán, ní na lún ógáin as caiise dumacht. Agus sin tantárainn go bhfuil an Údarás an mar agriocht forbara tinscoil. Is sumí áite chomise his Bliain Údarás agus rud Bliain Údarás agus chome mar tasa go dtí Parliament na Eorpa na dhéisin agus ceann an rudaí a chua I gcion go mór ina dé poblaí ar Loudmeló fud ilsríocht na Eorpa ná go rá agriocht forbara tinscoileachta ein ina romuid in náin tinscoil bheála go dtí cantar ina rá cultúr mar bhunús leis. Bhí go leor tír eile cinál an nálinn nó nétalinn go rá sé sin ein. Agus ramise gúnaí gur maitháin an Údarás agus gur chearta chuneáil gníomhach agus beo. Agus an chachaní beam agus ní me ggéirfad sa bolitiach leis sé nachaní ná go meach na honadaí a bheith ar an Údarás machchan seo ag boird an Údarás agus ní héad a leog ach go meach siad topa ag go bobbal. Ní marall go meach siad onadíoch ach go meach go na Gaeltachta I tíochta steach san agriocht agus go sin sumplasáró sin ná go meach an onadí atá ag go bobbal tofa iste máward. Ní hinle rá mar bhí mé héin tamil nach meach onadíthe ceapmhaithe. Tá sé sin tábhacht freisin ach go meach an tonadích sin I tíocht díireach an bobbal sa gaí go meach an tahantas lárnach láide sin ag an agriocht a gúnaí. Mar sílan go bin sé a bhí an tábhachtach is síl an Údarás agus smáile mar sin smáile go luaine sin. Míle maid as sinna cheann agus beidir mar bhín deis go mar eis ar bálína ach beidir go rachmuid go gcuidóir áithfuil Máire Nic Niallais agus bhí tusa ar an géad bhoird freisin agus arú tá do haon slóil lárnach nóbir forbartha pobl agus cóirchumainn gceanta chuidóir agus an Gaeltacht chunaáil le fada fíoracha lá. I cheistú bhacha marta bhhaire
Ó bhecinn tú goil tionchóirí ag an Údarás obair pobl nó obair na gcomhartha sa Gaeltacht ó bhí 1980. Oscainte bhórtionchar in éhe acu ansna de bliain sin chuid cosís ionta maith na deacalamsa dhéanú agus a in éige le gentig séin ar obair an Údarás agus mar a bhírodí agus mar a dúirte ar slár anna na asé agus bhí contartí anó am go ham go méidir na méisi an. Agus dínta leis an smíniuad a háart gur háil go mó bail méid éí a bhhail na Údarás tofa ag an pobl mar na daoine atá na gcónaí agus a gobair sa Gaeltachta sin iad na daoine is fearr a haigean na faibanna agus na gé atá ag an Gaeltachta le chuidú agus ar nóiad a se táhairta ó híomh obair an Údarás dé bhfuil stoigh méadú mór a tearta ríis ar an ostiacht a tan Údarás ábaltach ar fáil sa Gaeltachta mar mana bhfuil fástiacht a go ní bheith daoine agan agus mana bheith daoine agan ní bheith an Mícheál Ó. Tás a gom gur an rud a smó tarsúil agus gur sin forbartúir ag an Údarás mar nar bhí me héanaar an Údarás is minic a bhí me ag ceistú robantíigh an teangaí leis an arbeirt a Harbí an amsin ach daithí le dtí go mór amhain agus an planal teanga agus an lot planal teanga in an ggóil se den níos le bríomhí le heirbéid a heirbh an coronavírus mar atá an rodile tá si de geirí deisian a bí héaglafa éil a hapú le bheith beo agus leanann réig an tí gur a se seálaigh go léir hart as cinnte a go bé an Údarás tá mu caintmhí America agus daoine bheith gemart agus gan daoine ága bhéin seo ach man ar ón Údarás an bh rodí bhhaid níos donna ná mar a teisiid agus sínta an tá níos mó aige ag an Údarás leis agus tá sé sin teilte acu agus bhí an tara stéitsin sin níos loithe agus déirling go mar sna fólam a héin ar go dé ga mór atá le go méo níos mó muoine ar fáil agus níos mó fástiacht ar fáil agus tá níl ar bína ó rud éigean úr a bhainú sa Gaeltachta agus sin me sin a táhairt a mar a dúirta bhéin chanig mé go leabhar sin le coppla lein a tholamid ar an radio agus eile bhí na Harí a Haríanú agus a Arbert sa Gaeltachta agus sin táhairt a mar go leabhar a phobal na Gaeltachta héin í haigeann siad gúnar a dtí seo gur ar fáilig maintiecht na Gaeltachta agus gur fástaíart a bhaintear na Gaeltachta héin atá tíomhhiarde. Gomada bhhaire típi ó Conchúir, típi tátas do chónaí Gaeltacht chorcaghine bhí tú mar chulta boird ar an géad boird mar a dermuid bhí ar Údarás na Gaeltachta 1980. Bhecinn tú típi bhfuil mór an tionchóir nó bhfuil mór an athrú teachaí ar an gantar nó tú héine do chónaí dúar obair an Údarás le cháscóir bliain. Bhfuil bhhar dé ní léon comhrá leis i gantar inniu a bhí an dá bliain óin. Tá bliain óin siad an éimeoireacht an tiascach agus bhí trasóireacht an uairsúile tosnú. A chaníos an éimeoireacht beagnach mé agus an tiascach mé. Agus biniad an dámhór teonscail an uairsúil agus biniad na daoine bhí lát na Gaeilge. Biniad na daoine bhí lát go le teanga có. Agus na hiascarí go mór a bfuil go dtí déimlíon ó hen bhí hiascarí ann agus bhíidir dar raibh síos cé bhil a gáilú síos cé an dúníí nó ein cé cosán Gaeilge fada bhís na hátasún. Níor bhéan nach cóbíar le géan léine agus há sé tún níos mé comá. Tá defríocht an a bhór, hána sena chléasar fad caiile agus nuair a cím picú na mór son agus na daoine bíad an chéad mór daoine bra agus há stochan le go mé slíon na fíorne. Há sé go dtíad máide agus seaní níos cinnte son, mar daoine anna bhí a héad son ar i géad bór agus sé mar a bhí daoine a ché go mar isteach ó pártaí políocht defriúil nuair hána sé nuair chuig cruide dáda hámar le chéile agus bhain tímar lena chéile. Agus anna chéadúnta dul chuúha. Tamsar ágónnaí ar dóhan cóchtaí ag an Údarás. Agus tá féimig an Údarás a gobid 6 lena lá ceilte. Agus is féidir tógra bra a lat ón déibh mó.
ó heb cuasaí pleanálas rodí mar sin. Tucaid chalín beag agus déanana sé an stróc amháid agus há a hógra mé. Agus sin ceantas na rodí is mó a chuid isteach arm sa riamh so mar fearna. Duine hásáiting an ó riamh. Tá an Údarás an duine siad an díhel. Agus an son tagan duine ó ranógaid cinn tead a stáid ná fa leimhainte go leis an Gaeltacht agus letain siad an rudidir fad. Agus a stálim go dtí go neoig an Údarás breis comhrá na beise coma agus a cheartta bheith. Now halána bre dhéanamh ní mí leagain mar halána le bre dhéanamh ó heb teangan agus rodí mar sin. Halán duine gobir annach chuigear sunna teanga agus há an Údarás a chuileán ar go isteach. Agus mollam mór a dul a son. Ach go dtí go dúraigh réaltas éigint comhtaí breise den Údarás agus fiachla éigint an Údarás ní beigh Údarás febre cheartta bheith. Míle maith sin típi an spéisiúil bena tá ní mé gáim, hí súla ní smú léine. Beidir go bed díosna gur me ceistúáin skipaí ar i trúragaí. Cheanín a buchamach láidirach nó leigeachtáin, dearmuid ó íomh an Údarás ó íomh an chórais, beidir tá tagartint ag típín sin beidir ó díomh cuairmaí éagsúla. Ach tá buchamach láidirach nó leigeachtáin, cé a ficha? Well, sé láidirach smóta ag an Údarás ná bhfuil tiiscint acu ar na cantar Gaeltachta ó híomh an cinál forbairt heastín sa bheith an. Agus go háirid sa látáin bháin mar tá luite forbairt na teangan agus chur chuid cí na teangan. Mar tá cinnte gúil dúla an mór mílteach an agus bhí sé an ó hús agus bhí sé an ó bhádra an Údarás gon teanga Gaeilge. Mar tá sainar fad is teanga imimeach í Gaeilge is teanga í nach bhfuil forlehan mar hanga a chuáin a bobbal bega agus tá géará le an gnéis sin gon teanga láidrú agus an tiiscinte bheith an chuna sé sin na dhéanamh. Mar sílim se gúla buaisin ag an Údarás. Ar ná í tá leigeachtaí ag an Údarás sa méid go bhfuil na bhfuil an réimse comhtaí omláin acu mar dúirt aontainn le típi níl ón comhtaí acu ach tá comhta bháin atá antábhachtach sa látáin bháin agus atá le fáil ní séasca sin an bhí muidir mar de dús sin an comhta tá comhaidbliú le na chéile agus léargas eile agus sílim gur neart na muide iirecht mar bhord go minic comhaidbliú mar hampla is na cóirlaí conde. Go bhfuil sé fíor-thábhachtach go mbeadh an comhaidbliú sin agus an trasnail sin an chun forbartaíonna ar na cantir atá ins na Gaeltachtaí. Ní bheith chuile chucht go deo ag an Údarás. Ní siúrthar obair. Ach tá rud amháin atá tábhachtach ná go mbeadh an deis acu an buiséad a bheith choláidir agus bucheart ó bheith. Agus sílim sé ó hí forbarí gur an Údarás licí síos le blianta gan óhin deise acu ó híomh muoine chur chun cíine dhéanamh mar bailú. Tásúla bhfuil an taidir stáit géiste le sin agus go dhéanamh sé bert de réir an éireachta sin chun na cinntiú go mbeadh an buiséad láidir ag an Údarás mar cumhníim sé siar agus cinnte le Máire agus típi. Nuair a bhí muid imi airigid harta bhí úl bhí lúnasa ins na blianta rá buiséad níos láidir aon na mar tanis chomid go dtí éideann na Gaeltachta ag an nám agus díar mo tiile mar bhí na tógraí aon le airigid chuirinta agus fuairmuid a tairigid ó choilírám bhí rialtas na blianta sin. Ní réití bhí ammuid agus sílim sidís gur buntáiste bhíon sin gur á gona Gaeltachta iste ar bhoird an Údarás agus gur an gusin agus anú tasagír sin na fáisciú me gur an gusin póitiú. Cheán gur míle maith sin tá brónarm bháire agus a típi tá me ingní me go glog cá seo chrécht an sósra bhí trí tá má fíorhuíoch gan trúragaí. Fíorhuíoch as an obair chuir besteach díomh na Gaeltachta ó thosa Údarás na Gaeltachta
níide gochtó agus fíorhuich as bhfuil for freisin gur míle maithí. Go me raim mar sin go dtín chéad chudeile gon ócáid fiorúil seo, agus sinna tispántas alíne háscóir bliain na Gaeltachta. Agus dói sé an smíntóireachta bhí fíorta seo ná mar bhí muidir ráin is lúithe tá réim se an lehannain díobh obair an Údarás. Agus go minic saoítar muid beidir le cuasaí fostaíochta nó mar sin de, ach ceann nó rudaí gúil an Údarás lánachán ná cuasaí cultúr, cuasaí alíne agus mar sin de. Agus ruiselinn go mo dheas a rudá cuimsiú agus cumadíocht dhéanana gháscóir bliain go alín físe na Gaeltachta. Agus le píosa cainte dhéanana sin roin, agus le sheoladh fíorúil dhéanana tispánta sa bheith sa tíocht, agus dhéanana me tuile cainte faoi sin in dhé seo, a bhhailm cuide a thuairt go efigeach alíne chóirla chun é rún an áil, tréalach ó fináin píosa cainte dhéanana sin ó réalach. Gur an míle maith go rónán. Tá asar an bheithin seo as an cuire a fuórme ó Mícheál Ó an alín na Gaeltachta agus Niallais fáidín sin san alín fósta agus Úna Campbell sa Ciarraí in Ghaoth Dobhair mar dheallar an taispánta seo a lánseáil. Riste laman sin agus mé géiste le Seán agus TP agus Máire ba bhreail an bheith géiste ló agus na cumna canna bhí acu agus iad a gobar san Údarás dahad bliain hunna ag tústa rud. Tá an túfas le fólam ó daoine mar sin I déobh forbairt pobl agus forbairt cultúrtha agus ba bhrealam bheith géisteach ló. Dínam cógáirteas leis an Údarás féin mar dheallar an dahad bliana tá caite acu a gobar ar son na Gaeltachta agus pobl na Gaeltachta agus saoil na Gaeltachta tá obair ionta tábhachtach agus ionta éifeachtach déanta acu. Ó hih an tóra seo dahan dóchas a thugtar agus an taispánta seo is seo é a ceúran a rís dahad bliain den Údarás a bheith ag taú le agus a cothú na nálíonn ar fód na Gaeltachta. Níos mó ná fiche bliana hin 1997 rud chuid den ceanródíocht sin a luigh Seán Hanna ná an partíocht a chur Údarás na Gaeltachta agus an chorla alíonn le chéile agus a bhunaigh alíonn na Gaeltachtain sin agus a thosaigh ag obair na halíonn tradiisiúnta agus na halíonn comhaimsire a hacu agus a cothú ar fód na Gaeltachta. Rud ionta éifeachtach saoilteach a bhí ann agus ó a haithí féin bheith ag obair le Mícheál Ó agus Daniel hús Núna Gálainn seo agus muran ní Drainan I Connacht agus Rachel Halstead sin I gcuig go múin. Tá anéag déanta acu le blianta fada nuas agus an rud sin a luigh Seán sin faoin déanlathe sin agus an tólas a míon ag daoine atá gobar ar an dalamh sin an ionta tábhacht agus ní tharlíonn sin ní dói tarlíonn sin go hána éifeachtach an sin sa Gaeltacht an trúr daoine sin agus an obair a dhéanann siad le halíonntóirí agus an sais nasc nó an gréasán as dói fergnamh agus áis na mhór atá acu in sin. Tá sé ionach an dulcan céine atá déanta an sin. Sa taispánta seo agus be fí seán ina dhéan an píosa beag cainte seo ina méid Ceathail Searcaí ina déanú a chora láthar agus déanann sesin chuir sí a bhhad níos fearr na mise ar chatáile teach sa taispánta sin. Ach deireadh mé seo faoi. Siar atá an nó be bailúcán an séireacha ó alíonntóirí ar fud na Gaeltachta so be ahan Gaeltacht be onadí ó gatha ahan Gaeltacht dain. So sin an fá gan nuann sé go maiid sin den cealúra seo. Agus nuair atá an taispántas chortha le chéile be se taispántar dús sa Ciarraí in Ghaoth agus an í sin in áras in sa dlúra agus an í sin áras éana ar inis ir agus san anad cultúra sa baile búr na Cumaid. Cumaile sin beis dras áistí léarvastáin á choirleis scríte ag daoine mar Catherine Marshall agus Lillis O'Leary agus Cíbhín Mac Lily agus iad san sais a plé na ceistena móra faúda na físeálín sa Gaeltacht ná cad is físeálín sa Gaeltachta ann nó chunas mar a hosnaigh na físeálín sa Gaeltacht ar bheith nuair a tháinig beidir Paul Henry go dtí Ilan Acla go luas sa feithúís
agus a general picturí de acla agus Connemara agus áiti ci mar sin agus a bhfuil tóiríonnta mhór ar fud a dóin is ar na picturí sin a bhí genta aige thar bliain ar an Ilan. No ar bheith nuair a tháinig Rockwell Kent go dtí go Glancolm Kill agus go caiise saorann sin an 1927 agus a ríiste bhfuil na picturí anhearna sin le Dan Ward agus Clan McGinley sin go bhfuil siad san Ballicán agus Ciarraí Chamórtha in Údarach agus New York agus na Rúise. No fiú bhéidir nuair a tháinig nuair a bhog James Dixon suas go Derek Hill agus é péintáil a riil an Harry agus a dúirt leis le mis bhád níos fearna sin le dhéanamh agus a correction tús le péintéirí il an Harry nó Scoil Harry agus tí lads sin fós a péintáil Patsy Dan nach Warren agus Anton Mínan agus na daoine mar sin. So big na ceist na mór sin á lé ag an taiispáint is seo. Agus á freagat is dói cumai. Is ceúir é go bit a bit fécinn siar ar an obair atá genta le fiche bliain an nuas ag gáilíonn na Gaeltachta leis na halaíontóirí sin. Catá fólamthe agin le linne dréifse sin agus chunas fuair a thugann sin leadún chunas tal raig sa taucí. Mar a dúras an sin tá fís an bhhaid níos fearna an cainte tá gomsa thug an léireoir an taiispáinte sin. Bhhaid an mar sin tóra da an dóchas a láseáil agus go bhí amach. Tuispantas náisiúnta úr é dehan dóthais. Dhéanaí céileadú ar as cin 10 bliain de haciad Údarás na Gaeltachta don na hairc alíonna. Bhí agus tá an taciad seo har a bheith luafar don neirit an alíontarí thar na blianta. Tá chleartíthirí atá teartún cin agus tá chleartíthirí garamúla a réin. Mas rud é go gcuireann an taciad seo ar a gamas leanúin a gleartas, tionscadal a chur a grí, ná inad a bhainú agus fiú a chúbhnú, tá an cuidú seo ríthhabhata chun na halaíonn a dhríosú agus a chothú i meas pobl Gaeltachta. Tá an Gaelairí capatha chun an seo céileadú seo a arbeirt agus a hathadú. Is inad alíonna có-amseire ábhar alíonn é an Gaelairí atá suite a gríú léir Gaeltacht gún an ngáil, agus tá cléir tuispantas bliantúil curtha ar fáil acu lí bris agus 5 bliain an nuas. Ag éhaint an táhacht a bhaininn lí curla ar garamúil ar léirú có-amseire Gaeltachta, tacaíonn Údarás na Gaeltachta agus alíonn na Gaeltachta leis an Gaelairí agus inid agus tionscadal den Mícheál Cíarna. Dírai an tuispanta seo a réimse na Hebre atá dhéanú ag alíontóirí a bhfuil cónaí orthú agus a ibríonn lasdaí den Gaeltacht. Bé réim náisiúnta ige agus é ag tarint ar achhuiní alíne ó na cantaratha Gaeltachta i lig. Tá teart ar na halaíonna mar fríú principal a gcónaí don Ciarraí. Agus lí seo san éireann, seolamid tuispantas digitá a gabhann leis an gcéileadú seo mar chatalóg ar líne. Ina hananta sin tá sé mar aim againn a bheith an camchuirt a dhéanú háartar na Gaeltachtaí ar fad tar éis an teolta. Tá muid ag súil go mór nascú le bhlig a ríis go luain bhíonn seo thugainn, nuair a rinnemuid a Ócáid Chomórtha náisiúnta spreagúil seo libh. Tíofaimid sibh go lua. Nis gur míle mád a chail agus gur míle mád a réalach an sin agus is ítach an náróás dói ar an lóchhhaint le alín níos múna díach nó deicin tú ach an sprága thuúcann se go phlé agus go smúteach freisin agus gúil sin mar éireacht ein in san Gaeltacht ó bhád rih an dáscór bliain ach gúil se neartú leis do réidir chéile.
Mar lúin sin bei tispántas bheits dtíanana camchúirt fud fad na Gaeltachta, bhí sé gceist arnú go nach se atála bhí seo ach ní hála ar na cúntí ghfuil sain ar fadú. Agus mar chuide gon tispántas freisin bein tispántas digitach ar líne tásúla go mé se tosaí i mí fewra a mí dóir, san Ciarraí mí dóir agus an sin goil fud fad na Gaeltachta agus tásúlain húirt ar an ard chathair freisin le go bheice siad ar sihir agus ar gumas Gaeltachta. Bhain an buíochas a ghlacha le alí na Gaeltachta go háirid Mícheál Ó agus Daniel Nic Niallais buíochas lacha le úna Campbell agus an Ciarraí mí dóir tá sé sinna déanana comadíocht ar an tispántas agus muochas le tréalach an sin as an sheoladh agus le cathal as an bhíseán. So sin agé cháde mar derma bein tispántas lín mí fewra tá an leabhar leagan digitachta le fáil fi láthir híomh an Údarás fin bísa fáilteachán agus tásúlainn san 16 rúin leagan chlóite dá hangach le ein. Tá me anhuioch go háirid gona hiar-chomhaltaí a bhí líne tá me anhuioch gon Cathaoirleach Anna Ní Ghallachair agus gon Príomhfheidhmeannach, me fíorhuioch go náir Stát Jack Chambers as chuid caiinte siúd, anhuioch go chréalach ó Finán as a chuid as a chur láthir siúd. Agus anhuioch líb se fad. A tháinig líne go dó agus mí beagnach cléochnaí an am agus a danlín agus mar derma ag hús má tá rudabe ag amde gur féidir líne mar agriocht dhéana agus muid freistal ar fphobal na Gaeltachta tá muid an seáil le teagháil dhéanalinn agus ben muid súl go mór bheith caint líb. Am líana bblionn se thugann as go ceann gáscóir bliain eile le chuna dé. So fácha muid go sinna mhuichas a ríist agus slám agaí.